El patrón de las motos llegó para quedarse en el puerto de San José. Ofrecemos una gran variedad de motocicletas de las marcas Sanja y TMR. Tenemos la moto que se ajusta a sus necesidades y el financiamiento que se ajusta a sus posibilidades. Búsquenos en la 0 calle Lote 11, Colonia Arévalo. Es la calle que de la avenida 30 de junio conduce al estadio. Les esperamos.